بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб дарсида нилъеца бицине байбихьана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис. Бичасул аварагас жаниб абула бугеб, щив чи вугониги жинца Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев, гьев чияс лъикӀаб жо абе ялъуни вуцӀцӀун чӀа. Гьединго жинца Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чияс жиндирго мадугьал кӀодо гьаве, гьединго жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс жиндирго гьобол кӀодо гьаве. Нилъеца цебесеб дарсалда баян гьабуна гьеб хӀадисалъул тӀоцебесеб бутӀаялъул, лъикӀаб жо аби ялъуни вуцӀцӀун чӀей, хӀажат бугеб калам нилъеца гьабунгутӀи. Гьелъул хӀакъалъулъ жакъа баян гьабизе буго нилъеца гьеб хӀадисалъул кӀиабилеб бутӀа, жинда жаниб аварагас абулебги, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялда иман лъолев чияс жиндирго мадугьал кӀодо гьаве. وقال بعضهم, цо-цояца абуна: حسن الجوار في أربعة أشياء, мадугьаласул хӀакъикъияб мадугьаллъи, камилаб, берцинаб букӀуна ункъо жо цӀуниялъулъ. أن, тӀоцебесеб рехсола буго, أن يواسيه بما عنده, дов мадугьаласе тӀаде цо балагь къварилъи бачӀараб мехалъ, гъогун ургъел бикьи, гъосул ракӀ бати, цинги гъосе дуда хӀалкӀвараб жоялъул кумек гьаби. КӀиабилебги буго, ألا يطمع فيها لجاره, дов мадугьаласул бугеб-бугеб жоялде дур цинги цо ракӀ гьетӀунгутӀизе. Лъабабилеб буго, وأن يمنع أذاه عنه, дуца досдаса заралияб жо мадугьаласдасан нахъ чӀвай. Ахирисебги, وأن يصبر على أذيته, дов мадугьаласул заралалъе дуца сабру гьаби. Гьеле гьеб ункъабго жо цӀуниялъулъ букӀуна берцинаб, камилаб мадугьаллъи. Гьеб мадугьаллъиялъул хӀакъ цӀуни кутакалда кӀвар бугеб жо букӀин нилъеда бичӀчӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абиялдасан, жинца Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чияс кӀодо гьавейилан абун. Гьаб нилъер динул исламалъ нилъ жанир ругеб Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб цониги жо тун гьечӀо жинца рагӀа-ракьанде щун, нилъее баян гьабун гурого, гьаб дуниялдаги нилъее пайда бугеб, ахираталдаги пайда бугеб. Гьединаб цӀакъго-цӀакъ кӀвар бугеб жалаздасан ккола мадугьаласул хӀакъ цӀуни. ЦӀуничӀони нилъее дуниялдаги лъикӀлъи гьечӀеб, ахираталдаги Аллагьасул гӀазаб нилъее бугеб. Гьеб мадугьаласул хӀакъалдасан рехсола буго, гьев унтараб мехалъ мун гьесде ваккизе ина, мадугьал хвараб мехалъ гьев вукъизе ина, мадугьалас дудаса къарзалъ налъуда гӀарац тӀалаб гьабураб мехалъ дуца гьеб кьела гьесие. Гьединго мадугьаласул дуе загьирлъарал гӀайбал ругони, дуца гьел рахчила. Гьединго хӀакъалдасан буго, мадугьаласе тӀаде рохалаб иш бачӀараб мехалъ, гьесда дуца барки, доб жахӀда-хӀасадалъул ракӀги цӀун, сихӀги тун чӀечӀогон, досда доб барки. Гьединго мадугьаласе тӀаде цо балагь бачӀараб мехалъ, къварилъи бачӀинда гъосие зигара-бакъ дуца гьабе. Мадугьаласул хӀакъ цӀуниялдасан жегиги рехсола буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда: «وإن اشتريت فاكهة فأهد له منها», дуца рокъобе пихъ-мичӀ босараб мехалъ, гьелдасан мадугьаласеги кье. «فإن لم تفعل», дуца гьеб жо гьабичӀони гьединан, дуца кьолареб бугони, ялъуни кьезегӀанасеб дур гьечӀони, «فأدخلها سرا», мун рокъове жаниве лъугьа гьел рахчун гьелгун, мадугьаласа рокъове босула букӀин бихьизабичӀогон, цӀураб пакталгун дуца цевесан парпадичӀогон. «ولا تخرج بها ولدك فيغيظ بها ولده». Гьединго дуца дурго вас, лъималги риччаге къватӀире, дуца бачӀараб доб пихъ-мичӀгун, дуца мадугьаласе кьолареб бугонаха, щайгурелъул дов мадугьаласул васасда доб бихьараб мехалъ, гъосул рекӀел хӀал хисизе гурин. ГьагъадагӀанги кӀвар гьабуна мадугьаласул хӀакъ нилъеца цӀуниялъул. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Муслимица бицараб хӀадисалда абулеб буго: «يا أبا ذر», Абу Заррил Гъифариясдехун вуссун, «إذا طبخت مرقة», дуца квен гьабулеб мехалъ, гьанже مرقة бичӀчӀунеб мацӀалда абуни, рокъоб гьабулеб чорпа букӀа, соус букӀа, гьагъаб жо буго. «فأكثر ماءها», дуца гьелъул лъин цӀикӀкӀинабе, ай доб гӀемер гьабе. «وتعاهد جيرانك», дурго мадугьалзабазул кӀварги гьабе. Гьеб мадугьаллъиялъул хӀакъ цӀуниялъул бицунеб бакӀалъ аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, Анас асхӀабасдасан бачӀараб хӀадисалда жаниб: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه». Жабраил малаик тӀасаго инчӀила жинде васият гьабулеб мадугьаласул хӀакъ цӀунейила абун, хӀатта дида ракӀалдецин кканайила абулеб буго Бичасул аварагас, гьев мадугьал ирсиецин хъвалин. Ирс жинде щолел чагӀазул мухъилъицин рикӀкӀинна кканила жинда. ГӀемер дов Жабраил малаикас жинде гьабураб васияталъ. Мадугьаласе зарал гьабунгутӀиялъул хӀакъалъулъ цоги жо бачӀинчӀониги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб нилъеца бицинехъин бугеб хӀадисалъ хӀакъикъияв муъминчиясе гӀей гьабила. Кутакалдаги кӀвар бугеб, нилъеца пикру гьабизеги рекъараб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. ما روي عن أبي شريح رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Аварагасдасан бицана: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن». Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго нухалъ: «Аллагьас хӀаги, хӀакъикъияв Аллагьасда иман лъуравлъун вукӀунаро». АскӀор рукӀарал асхӀабзабаца, قيل, доз абуна: «ومن يا رسول الله, щивила гьев, я Бичасул авараг?» Гьебмехалъ абуна аварагас: «قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه». Гьев чи вуго жиндир заралалдаса мадугьал цӀуничӀев чи, ай жиндаса мадугьаласе зарал бугев чи. Гьеб хӀадисалъ кутакалда нилъее кантӀизе гӀураб жо жаниб рехсола буго. Бичасул авараг гьедула вуго, гьеб хӀадисги буго имам Бухариясги имам Муслимицаги кӀияцаго бицараб кьучӀаб хӀадис. Жинда жанив Бичасул авараг гьедула вугев, хӀакъикъияв муъминчи вукӀунаро гьев чи, жиндаса мадугьаласе зарал ккола вугев. Мадугьаллъи букӀуна лъабго батӀаяб. Цо букӀуна жинца цо хӀакъ цӀунизе кколев мадугьаллъи. Гьебги буго бищун гӀодойгӀанаб мадугьалзабаздаса рикӀкӀунел. КӀиабилел руго жиндир кӀиго хӀакъ цӀунизе кколел, гьединго руго лъабго хӀакъ жиндир цӀунизе кколел мадугьалзаби. ТӀоцилесел руго мадугьалзаби жал бусурманал гурел. Нилъер динул исламалъ берцинаб тӀабигӀат лъида нилъеде малъулабги. Бусурманав гурониги, бусурманав гьечӀев чиясулги мадугьаласул хӀакъ цӀунизе бихьизабун буго. Дов мадугьал вукӀиналъул хӀисаб гьабун. Досул зарал баччизеги буго бихьизабун. Нилъее гьеб гӀемерал къисабада бачӀана. Бищунго машгьураб нилъее кидаго бицунеб Абу ХӀанифа имамасул, рахӀимагьуллагь. Досул мадугьал вукӀунаха ягьудияв. Гьанже досул доб хӀажатхан гьасул къедалда цун ракьандаги букӀун, кидаго Абу ХӀанифа, Абу ХӀанифа гьитӀинав чи, къинав чи гурелъулха, миллион гӀадамазе, миллион бусурбабазе кӀудияв гӀалимчи, гъудинав тӀадегӀанаб къимат бугев чи. Досул кӀалтӀе букӀуна досул доб махӀцин чвахула. Щибниги Абу ХӀанифацаги абуларо досе. Цо заманалда доб къотӀидал кӀалтӀе бачӀунеб, Абу ХӀанифада ракӀалде ккола, лъугьараб жогӀаги буго дагьадав мадугьаласейила, ваккизе уна ягьудиясде. Дов ягьудиявги виххула, мун щай вачӀарав дихъейила абула. Дос абула, кӀиго соналъ дур гьенисан гьанибе букӀана махӀцин чвахула, гьаб цо гьоркьоблъиялда гьеб къотӀана, дуе лъугьа-ратараб жогӀаги буго дан ваккизе вачӀун. Андо ягьудияв досда ватана хвалил бусакьилъун. Гьебмехалъ пикру гьабула дов ягьудияс, гӀажаиблъи гьабун, унго бихьулищила гьазул диналъул гӀадиллъи. Гьеб кӀиго соналъ гьадинав чияс гьеб жиндир зарал хӀехьолевги вукӀун батани, жиндеги щибниги абичӀогон, гьазул дин гӀадилаб, бацӀцӀадаб дин буго. Гьеб мехалъ цинги динги босула. Гьагъадинан гӀемер къисаби ругоха тӀабигӀат берцинлъи бихьизабиялдалъун, то ягьудиял рукӀа, мажусиял рукӀа, бусурбаби гурел чагӀи исламалде рачӀарал. Гьединго кӀиго хӀакъ жедер цӀунзе кколел руго бусурманав мадугьал. Досул исламалда бусурманчи вукӀиналъул цо хӀакъги бачӀуна дуде тӀаде, дов мадугьал вукӀин хӀисаб гьабун цогиги хӀакъги бачӀуна тӀаде. Лъабго хӀакъ жедер цӀунзе ккарал руго мадугьал, бусурманав, дуе гӀагарав чи. Гьагъадинанго бусурманав вукӀиналъул цо хӀакъ, мадугьал вукӀиналъул кӀиго хӀакъ, гӀагарав вукӀиналъ лъабго хӀакъ. Гьанже гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсарав хӀадисалда жаниб нилъеда бихьула буго, мадугьаласул хӀакъ цӀунанаха Аллагьас кинаб ажру гьесие кьезехъин бугеб, мадугьаласе зарал гьабурав чиясе кинаб Аллагьасул гӀакъуба гьев чиясе бугебали. Гьелцинги нилъ бусурбабазе гӀемер рекъараб букӀуна цо мадугьаласухъан ккараб гӀиси-бикъинаб жо гӀочӀодаги чӀван имамасухъе кӀанцӀичӀогон, ялъуни доб авалалдаго питна багъаричӀогон, тӀасаги лъугьун тезе. Щайгурелъул, мун тӀаса лъугьиналдалъун дуе Аллагьасул рахъалъан кӀудияб даражаги буго, гъов дур диналъул вац мадугьаласе гӀакъуба-гӀазабги гьабизехъин гьечӀо Аллагьас. Жакъа къоялъ бищун гӀемер имамзаби рекъел-маслигӀаталъеги хьвадизе кколеб жо буго, кӀиго мадугьал цоцалъ бегьуларогон. Цо кӀудияб жо батизеги батуларо, я мадугьаласул гьанибехун бачӀунеб цо дагьаб-макъаб рищни къол букӀа, ялъуни мадугьаласул цо гӀанкӀуда тӀинчӀ букӀуна гьанибехун бачӀина, гьагъаб жо бегьуларогон, ялъуни цо сан-сабаблъун. Гьелцинги нилъее гӀемер рекъараб буго гьеб мадугьаллъиялъул хӀакъ цӀунизе, гьаб хӀадисалъул пикруги гьабун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб, Аллагьас хӀакъикъиял бусурбабилъун гьареги нилъги, цинги мадугьаллъиялъул кколеб хӀакъ цӀунизе тавфикъги кьеги Аллагьас. Нилъее мадугьалзухъан ккаралда тӀаса лъугьинеги гьединаб гучаб иманги кьеги. والحمد لله رب العالمين.